cree que verle a usted precisamente? No lo sé. Pero le habrá costado mucho averiguar quién era y dónde vivía. Oh, lo averigüé con una simple llamada al periódico de mi padre. Además, tenía que venir, como acabo de decirle. Le resulto simpático. Le aborrezco. No tiene modales. Es osado, engreído. Escribí una carta en ese sentido, pero la robé. ¿Qué decía la carta? No le importa. Ni siquiera me gustan sus gaviotas. Solo vine a traerle... Tenía que venir de todos modos. ¿Sí? ¿He visto ahí tu coche? ¿Qué haces aquí en la aldea? Tenía que dar... Henri, lève-toi. Henri, il y a une femme qui a passé la nuit dehors avec un enfant. J'ai regardé autour de moi. Sur un meuble, il y avait 2 photos. Je ne pouvais pas rester. J'ai repensé à tout ce qui m'était arrivé depuis que j'étais à Paris. J'arrivais à la gare un après-midi, mais je ne voulais pas aller tout de suite chez mon ami